Ha ka 18 tarik uni u bnai da pyntip cha ki pulit ka Umpleng Outpost wa em ha East Jaintia Hills wa em uwi u bru wa chah pynyap deiwa chah dung ha thaiñ Thangso, Elaka Sutnga, u wa tip kam u Bah Doh, heipor kamwa 3 waje sngi, wa ya ini i kam da leh da u bru wa tip kam u Abraham Stem u em 60 snem i rta, hadien wa mih ya ka jia hapyrdi kini ki ar ngut. Kamtæ ki pulit da lai ki cha kani ka thaw wei da kem ki ya u Abraham Stem u wa na chnong Pamra Kmai. Ki pulit da pynman ki ya i tikit heiwa da pynlang pynlum ki ya ki sabut na ini i thaw wa jia, wei ya i met yap da kit cha Khliehriat Civil Hospital yow leh ya ka postmortem. Hadien ini da wan kiwa ha yung wa chah pynyap heiwa da chem wa i pyrtuid u toh u Bailius Dingngan u em 47 snem i rta u wa na Mawkalon, Riangdo, West Khasi Hills. Kamtæ neiliang ka yung ka sem da buh ki ya ka FIR ha Khliehriat Police Station, wei da rah ya u Abraham hakhmat ka yung bichar kawa da phah u ksat yow ar sngi ha kti ki pulit yow tikit. Hadien wa pyndep ya ka postmortem ha ka 20 tarik, da e kti ya i met yap cha kiwa ha yung ha sem u wa da khlad noh.